AVJ, Association Vérité et Justice. Mo dir zot enn gran mersi pou zot prezans isi se matin. Nou kone letan li limite, zot fer enn gran zefor. Nou fer long, long deba, long, long kozri la. Me remersi zot. Malerezman, la deziem ou la trwaziem fwa sa arive, lapres li omniprezan, absan. Li pa absan, li pa prezan ankor. Abe nou pou bizin fer live dorenavan, nou pa kontrol lapres. Nou fer nou live, nou mete rezo sosio, dimoun al gete ki zot anvi. Ki zot assessment lor la, labsans de lapres. E nou konba pou AVJ, se fer bann konba lor later. Kan nou dir later, se bann later ki okipe par bann okipan ilegal. Ena bann viktim isi, preske tou fami viktim ki la. E nou rol, nou, se sirtou le prezidan de lasosiasion, Jean-Pierre Jean-Maurice, li al fer bann resers, li amenn laverite, fer bann koreksion, si mem bann la finn indwir nou an erer. Ena osi boukou bann om de lwa ki indwir bann dimoun an erer, donn zot bann fos lapis, ki pran larzan etou. Azordi, le bi prinsipal, se pa sa. Ena enn ka bien partikilie, nou pou koz zis lor la, sa ka partikilie la, le ka de Raoul Périsson, me nou pas direkteman nou kamarad Jean-Pierre, e prezidan de lasosiasion, li pou donn nou plis detay ladsi. Mersi boukou. Wi, mersi Gilles, kan to finn dir lapres, mwa, nou pou pa finn vini, pa fer nanye, rien n'anpes, nou pou anons sa ki bizin anonse. Donk, sa konferans de pres zordi la, li pe fer pou eklersir sertin lartik, sertin devlopman ki pe arive aktielman dan pei, kouma inn raporte dan zournal Défi Quotidien, lindi 30 zin 2023, dan lekel, 2025, dan lekel li dir, inn donn enn permi EIA a Pierrefonds. A Pierrefonds, ki trouv dan parad de Quatre Bornes, di Palma laba. Right. E donk, kan nou lir sa, nou trouve ki lartik la, ki'nn ekrir la, li pa fonde, pena ase verite ladan, pena transparans ladan. Se pou set rezon nou fer sa konferans la depi pou inform le gran piblik laverite ki ena dan sa zafer la. Or donk, kouma nou kone, le minister Anvironnman, li finn delivre enn permi a Medine pou le devlopman d'enn monselman a Pierrefonds. E bann minister konserne bizin kone ki sa problem Pierrefonds la, li pa enn terin klin, enn terin ki finn sibir bann frod e li pe terminn par bann frod. Hein? Donk, se pou set rezon nou pou explike kot bann frod la ete, nou pou donn listorik sa terin la, kot terin la sorti, pou ki sa terin la ti ete avan, kouma terin la finn al ar Medine, kouma terin la finn monsle, tousala nou pou explike dan sa konferans de pres la. Parski fer nou finn rasanble lafami Périsson, parski lafami Périsson, dayer, so aryer-aryer-granper, ki ti apel Etienne Edouard Périsson, li ti enn trezorie di rwa alepok. Pa dir nou konn enn trezorie di rwa alepok dan enn koloni, ou kone kalite pos pou ete sa. Enn sou pa kapav manke dan pos sa. Hein? Donk lafami la, zot eritie de sa Etienne Périsson la, kot zot ti ena terin a Pierrefonds, a Palma. Palma, Pierrefonds, tousala ti enn sel sa. Li vinn enn sel. Mo pou explike kouma li vinn enn sel. Donk, ala ki fer nou la. E dayer, Périsson, lafami Périsson, zot ti ena enn kontra an bonne et due forme. Zot ti ena enn kontra an bonne et due forme lor sa terin la. Ala le kontra Périsson, lor terin Palma ki form parti ek Pierrefonds. Pierrefonds, kouma dir, ek Palma, mem zafer, oblize kouma li mem zafer la. Anplis de sa, lafami Périsson, li ena enn konsesion dilo. Li ena enn konsesion, li ena enn drwa de regar lor larivier Ranpar. Deziem. Mintnan, kouma mo finn dir ou la, minister mo pa blam li. Mo panse li pena ase dimoun fer resers laba. Papie ki met divan zot, zot nek gete, kontra met divan zot, nek gete, kouma dir, kont larzan kontan. Sirtou kan zot tou bann blan vinn divan zot, hein. Kouma dir, zot abriti, savedir laverite ki vinn divan zot la, san konsilte so dokiman. E nou pou explik ou kouma sa problem inn deroule la. Kouma mo explike, Palma, li enn sel terin. Li ar Pierrefonds, se enn sel terin. Li fer enn sel terin. Donk, se enn denome ki nou apel Misie Collin. Li ti aste Pierrefonds avek enn misie ki apel Kouli. Hein? E dayer, Misie Collin, li ti deza posed de tier later dan Palma. Li ti aste Pierrefonds, li fer li vinn enn sel propriete. Enn sel propriete. Donk, li etonan ki zordi, nou pou trouv Medine pe fer enn devlopman kot terin la, li napa pou li. Dapre nou bann resers nou finn fer, dapre nou bann resers dan tou arsiv, dan tou liv, nou finn trouve. E dayer, lafami Perisson, li finn deposede de sa terin la, de sa eritaz la, dan enn fason, mo bizin dir li imoral, dan enn fason, kouma dir, mo pa konn ki mo mo pou kalifie. E sa, me selman, antouka, li enn fason imoral, li enn fason bien, bien, li enn Inimin. Inimin, bizin dir. Ki fer li inimin? Ler sa kontra la, ki mo dir, pou le gran-per, aryer-gran-per de Perisson, sa kontra, se dat 1792. Kontra Palma. Le propriyeter, sete Etienne Perisson. Taler, mo donn tou detay. Donk, apre, get, mo fot la vini la, kot li imoral, kot li perdi so terin, ki mod operatwar sertin dimoun finn fer pou li kapav akapar sa terin la, akapar, rann la zwisans de Perisson. An 2010, lafami de An 2010, laryer-granper, Edouard, li mor. Li mor an 1810, se li propriyeter de Palma la. Letan li mor, li ti deza ena anviron wit zanfan, li ti ena. Wit zanfan. Parmi se zanfan ki ti apel Delphine, Louise, Louise Jeanne Delphine. Louise Jeanne Delphine Perisson, ki ne an 1786. Tann mwa bien la, hein? Mo redir ankor. Edouard Perisson ti ena enn tifi, parmi so wit zanfan la, ti ena enn tifi ki apel Louise Jeanne Delphine Perisson. Tou Morisien, piblik bien ekout mwa la, ki ena ne an 1786. Li mor a laz de 3 an. Vwala papie, vwala papie kot li ne. Papie arsiv, ala li la. Papie arsiv la, sa so nesans. Esther, li mor an 89. Li mor an 1989, 3 an apre li mor, li la 3 an li mor. 1789, li mor. Hein, 89. 89. 1789, li mor. Ala so lak dese la. La 3 an li mor. Li mor la, hein, li mor. Ar, se papie arsiv, kouma labitid. Li mor. E an 2011, 1811, setadir 1811, ena enn fame misie ki apel Paul David d'Arifat. Li ti vie dan sa serk Perisson la. Parski ti ena bann nob, bann gran, gran personalite ki ti abitye zwenn. Letan Perisson finn mor, An 1810, li finn atann enn bon moman, an 1811, pou li al marye sa tifi ki mor an 1889 la. Savedir, li mor, 1889. Li finn mor, li marye, e ti enn dimoun finn deza mor, e sa tifi ki mor la, ti ena 3 an. Ala kot premie, kot frod la ete, imoral. Ala kot li ena kapav terin Perison, dan ki fason li ena kapav Perison. E lor la pa fini, malgre ki li marye enn tifi ki deza mor, ki ti ena 3 an, hein? Savedir nou pran 89 pou vinn 1811, 1889 pou vinn 111, li fer ou anviron, non, 1889 pou 1811, li fer apepre 22 an par la. Apre 22 an ki li marye ar tifi la, la, hein? Li marye ar dimoun ki mor la, 1889. Mo pa kone ki so rasinn, si pa Frankenstein, mo pa kone. Hein? Li marye la, la, apre 24 an lamor sa tifi la, li marye ar sa tifi la. Ala papie ankor, prev a lapwi, arsiv. Arsiv, ala li la, li marye ar tifi la. Li ti marye ar dimoun mor, e ti enn tifi ki mor la 3 an, li marye ar li pou akapar dibien Perison. Lor parlman. Eski pa fini? Get kouma deter so larb zenealozi. Li dir dan so larb zenealozi, dan so larb, get pou trouve, kote sa pre-pre, get so larb la, Larifat la, la. Kate, ayo, mo pa kapav kalifie kate dimoun la. Get li, li enn tifi. Li dir ladan so larb zenealozi, li dir li enn tifi ki apel Anne Louise Elisabeth Pauline de la Barbe Darifat. Alor, li gagn zanfan dimoun mor. Dir mwa, kate imoral, imoral, sa bann Darifat la imoral. Ala ki operasion Darifat, David Darifat finn fer pou li akapar dibien Perison dan parlman Pierrefonds. Listwar la koumanse la, la. Ala la, gete, maryaz la, gete, gete, maryaz, gete ki dat marye la, tifi la, la. Gete. Vwala. La ki fason, inn kokin sa. Li marye ar dimoun ki deza mor, li gagn zanfan dimoun mor. Inkrwayab. Donk, pou dir ou, pou montre ou enn prev, kot li finn perdi, kot Perison, bann la finn deposed Perison, so lafami. Oh donk, listwar pa fini. Pierrefonds, Misie Collin, li aste Pierrefonds, kouma dir, an 1866, pou li fer sa vinn sel propriete. Anfin, sa propriete la, li ti ena anviron 527 arpan. Sa propriete, pa dir ki Pierrefonds pa mwa 527 arpan. E donk, samem ki zordi Medine pe dir, li pe fer enn morselman laba, lor sa terin la. Li pe fer enn morselman lor sa terin la. Ala li la. Ala li la. Ki pe dir? Get bien la, li mete la, hein. Donk la, li finn mete Pierrefonds, li fer bien resorti Pierrefonds. E li met so plan la, get so plan. Get so plan la. So plan. Mintnan, nek dir mwa la, la, ki ou trouve marke lor plan la, la? Pa trouve mem ki li ekrir. Bann lekritir la. Tipti, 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 tipti. Fode mwa dir ou rize, ou malin, pou al kone ki marke lor la, ki marke lor la bien. Li fer sa, kan li pibliye sa, savedir dimoun pa port atansion, pa al rode, sa tipti, gete mwa tipti. Montre mwa kikenn kapav lir sa pou mwa la. Kikenn kapav lir sa kot li trouve la. Savedir dimoun pa port atansion lor la. Be nou, nou ki nou finn fer, nou finn scann li pou nou kone ki ekrir lor la. E kan nou kone ki ekrir lor la, scann li, nou finn trouve sa terin la, so TV ki ena lor la, TV 300, sa kot kontra la ete la. TV, la so TV, TV 378 516, la TV la, la. La so kontra la. Sa terin la, get so kontra la, mo lame la. Get plan terin isi. Get so TV. Swiv bien la, hein. Get so TV. Pa melanze. Get so TV. Right. Aster, kan nou, nou lekip resers, nou al fouy dokiman darsiv, nou al fouy TV la. Kan mo get sa TV la, TV la, so terin la, sa terin ki pe so la, li pa Pierrefonds, li trouv Beau Songes, enn fosete. Mo regrete kouma Mister Loma finn donn enn permi, Mister, sorry, Lanvironnman finn met enn permi ARS lor enn terin ki kot ena, pena laverite, pena transparans. Sa kontra Palma. Sa TV la, kontra Palma sa. Li pran sa kontra la, sa TV la, li met lor sa terin Pierrefonds la, li sa terin, li sa Pierrefonds, se demontre la. Zot finn konpran mwa la, finn fer. Get enn frod, get enn lot frod, mo pe trouve enn lot frod ankor la. Mo pa kone kouma, pa li fer sa deliberaman, mo pa kone ki fason li deroule, me omwin minister ti bizin, avan li donn enn permi, li al lor tou terin, li fer enn resers lor listorik terin. Li pa donn lizie ferme. Sa terin Pierrefonds la, e sa plan ki lor la la, sa TV ki lor sa plan la, li pa Pierrefonds, li Beau Songes, ala li la. Sa ki minister inn aprouve la, ki mo bien gete, li lor la. Li lor la. Donk, sa nou ti anvi kone, e dayer, ou trouve, lor sa ki mo pe dir la, pa mo sel finn dir sa, hein. Pa mo sel ki kouma dir, finn dir, dan propriete later, dan deposesion later, finn ena boukou deposesion par rapor a bann dokiman falsifie, a bann dokiman, bann lak ilego ki pa legal. Donk, pa mwa ki, sirtou bann de kote preskripsion, pa mwa ki sa. Rapor Distrik Verite, dir ou ki finn ena boukou dokiman ilegal, boukou fo dokiman konsernan later, bann mwayin kot nou deposed dimoun. Mwa ki dir sa. E mwa, zordi, lasosiasion Verite Zistis, li permet lekleraz, lalimier, lor fason kouma finn deposed later. E sirtou, mo trouv bien, zot inn soke, zot pou konn zot inn toultan dir ki ena sa, inn marye ar zanfan pou gagn later. Hein? Imoral, mo pa kone mwa. Kot sorti sa lafami la, so rasinn kot sorti? Pa dan lanfer, pa kot sorti. Me, vwala, donk, sa ki nou pe dir bann minister konserne, replis sa dosie la, si bizin, pou met enn stop order lor sa morselman la, nou pou fer li. E minister li bizin revwar sa permi ki finn done la par rapor avek bann pwin ki nou'nn avanse, ki sa terin la, se terin Beau Songes, sa TV ki la, lor la, se terin Beau Songes sa. Li pa Pierrefonds sa. E dayer, Pierrefonds, li finn konn, finn ena morselman lor la, finn ena vande lor la, o donk, napa res tro boukou terin, seki mo panse lor la. E kan li monsle, li monsle enn parti Palma, enn parti Palma, e konpri bann terin Pierrefonds, be, ena propriyeter lor la. Dapre lor, bizin ena propriyeter la, kan li monsle. Ena propriyeter. Abe kouma ou kapav, la, pou sa permi la, la, nou pe travay lor la, pou nou kone kouma sa bann sime la, sa bann pou fer sime, se pa finn pas par, non, se pa li finn pas par akizasion pou kapav, obligatwar pou kapav pran terin, vi ki fer sime, vi ki, nou pa dir, ena monsle sa bann terin la. Donk, enn monsle, ena propriyeter. Hein? Sa nou pe travay lor la, tre biento. E dayer, nou finn avoy enn let o minister de lanvironnman, pou dir li, vwala ki nou pa dakor ar sa zafer EIA la. Pou plizier rezon, nou finn avanse lor la, me nou atann ki minister la pou fer. Nou atann, e nou swete ki, kouma dir, revwar sa dosie la, parski mo panse se enn akt ilegal ki inn arive la. Kan inn pran, kouma dir, omwin enn TV, enn lot terin, met enn lot terin, me se enn akt ilegal. E laplipar le pratik, li koumsa, hein, li koumsa. Dan boukou ka kot later inn deposede, finn ena bann kontra ki sorti la, dan lenor, al dan lesid, dan lesid, al dan les, li pa kone partou. Konpran? Me sa ki minister bizin get bien, e bizin obliz bann gouverneman, obliz bann noter, ki dorenavan, kan li fer enn lavant, li bizin met istorik terin lor so bann kontra lavant. Lor kontra ki ou fer akizision. Li bizin met istorik, bizin kone kot terin la sorti, pou dimoun la kapav kone vreman si enn terin, kouma dir, klir, si enn terin pa finn, kouma dir, akapare, si pa enn terin, kouma dir, finn mal gagne, sa bizin kone, la, bizin fer resorti. Atraver sa, dimoun la pou kone kan nou les terin la. Get kouma la, la. Get kouma enn plan lor la, la. Nek dekol sa pou mwa, la. Lor sa, get lor laba la. Lor sa de map ki ena laba la. Ou pou trouve ki lor sa map la, lor sa de map ki ena la, ou pou trouve ki, ala li la. Get bien la, hein. Sa se montagn Corps de Garde. Montagn Corps de Garde la, sa montagn Saint-Pierre. Vwala isi, ou trouve mark Pierrefonds, isi Palma, Palma la. Savedir, li ale, li al nor ar lipie montagn. Isi, ou gagn Saint-Bosson la, la. Get kan ou sot Quatre Bornes, pa koumsa. Get lamonte bol li la. Palma li vinn apepre bol par la, la. Bosson. Li la. Get sa distans la, la, hein. E li pe dir ou, li pran sa TV la, li pe met sa isi. Li pran isi, li pe avoy laba. Me li kontign pa korek. Hein? La ou trouv li bien la. La, get terin la, li la, terin Palma, get terin la, sa terin la, bon, ansam Palma avek Pierrefonds, sa, se mem ki vinn ansam la, la. Ayi la. La, li mour laba. E si ou get sa plan la, get Pierrefonds so plan la. Get so plan isi, ou pou trouv ant Montagn Corps de Garde ek Père Sampagne, ou pou trouve marke Lafenet la. Get mark Lafenet la. Get Pierrefonds la, la. Pierrefonds, li koste avek Crescent-Ville, apre La Louise. Enn parti sa terin isi la, ti vann La Louise alepok la. Me donk, lasiperfisi pa res parey. Kan enn parti vann La Louise, sa terin, sa bann terin, enn parti vann La Louise. Donk, ena propriyeter la, la, aktielman, la, la, la. Mo demande, se pa propriyeter la finn et konsilte dikote akizision obligatwar pou fer sime e bann lezot konsiltasion. Mo demande si finn fer sa. Mo krwar pa finn fer sa. Vwala, ala la. E sa nou get map la osi, li repet sa map la, repete la. Li repete map la. Get bout Lafenet la, la. La, get la. Get sa, pa sa, be sa Lafenet, a be sa Lafenet. Mwa, mo kone, mo ti la, parski mo al laba, mo al fer vizit tou laba, mwa. Mo al fer vizit, mo al. E dayer, mo sa met osi, tou bann kote laba. Hein, get li la. Wi. La, zordi, li pe dir ou, hein, li pe dir Pierrefonds, li pran kontra Beau Songes, li met o Pierrefonds, li pe dir li fer morselman. Be anfin, li pa korek, li pa bon ditou. Vwala tou mo explikasion mo finn donn zot lor sa morselman la. Nou atann ki le minister lozman, dete la, minister agro-indistri, minister anvironnman, asize get sa dosie la bien an profonder. Vwala tou, e dayer, nou al par laba, kouma finn dir ou, deza ena kontra delo tou la, ena kontra delo, personn detenir enn kontra delo. Ena drwa de regar lor sa larivier la. Aktielman, la, la, Perisson, ena drwa de regar lor sa larivier Ranpar la. E li gagn drwa fer kamaron, plant leti, plant tou, idroponik, plant sa, kwa, kreson, tou sa terin la. lor sa rivier la. Li ena so drwa. Al papie la, so papie la, tou drwa. Tou drwa li ena. Pa delo. Ok. Ala so drwa konsesion de delo. Ok. Voilà. Me bien rar ki enn dimoun ena drwa lor larivier, lavil. Li ena lasans, se pa dimoun ena sa. Bypass. Wi. Bypass, sa nou pou fer sa vizit, la nou pou vinn enn lot pwin datak. Vwala enn tipe mo intervansion, enn lekleraz ki mo finn aporte. Lor sa, mo fer kone ki sa TV ki ena lor Pierrefonds la, pa so TV, li pran TV Beau Songe, li finn met lor la. E dayer, la, mo ena, li bon pou montre zot. Lor terin Pierrefonds la. Get Pierrefonds. Get terin Pierrefonds la. Get terin Pierrefonds. Hein? Eski terin Pierrefonds ena sa TV mo finn fek mansione la? Pena. Hein? Pena sa TV ki mo finn mansione, 300, 516, 300, 516, li pena. Me par kont, kan mo pou montre ou Beau Songe, ou trouv Beau Songe, get TV Beau Songe, ok? Get TV Beau Songe, get Beau Songe, get Beau Songe, get so TV la. Beau Songe so TV. Al get TV la. Sa Beau Songe, get TV Beau Songe. Alor, li pran sa, li pe fer devlopman lor Pierrefonds. Ah, get TV la, li pran li la. Li pran li. Get TV la, paret la, la. Li pou piblik kone ki kalite manda li pe fer lor la. 300. Tann TV, pa vre? Vwala li la. Enn tipe sa ki mo ena pou dir. E mintnan, apre, mo retourn laparol avek Jules. Mersi boukou, Jean-Pierre. Mo espere ki zot finn gagn enn explikasion ase kler, ki manier pe koup later, ki manier pe okip later. E mo pa pou rant dan boukou explikasion ankor, me sa, an 1941, ti ena enn lordonans ki permet bann lapropriete sikriyer okip bann later ki pa pou zot, me ki koste kot zot factory area. Savedir lerla, letan zot okip sa, zot agrandi zot factory area. E nou, nou pou bizin, e nou fer enn apel aux autorités, le gouvernman, pou bizin met enn lot lalwa pou kas sa lordonans 1941 la, pa pou kapav les sa perdire, ki zot gagn drwa okip terin ki pa pou zot. Ok? E de tout fason, mo panse, an 2004, ti ena enn komision ki ti met dibout. Alepok, se nou premie, sa premie minis la, isi la, li gagn rapor komision la tou. Se Land Restitution Commission ki finn pou met enn rapor, pou bizin, li rekonet ki bizin restitie later, bizin rann later la a bann vre propriyeter. Me rapor la zame finn rann piblik. Sa osi nou dimande, rann li piblik, pou nou kone ki ena ki pena dan sa later, dan sa rekomandasion la. Mintnan, si le gouvernman, lezotorite, fer sourd zorey mem, zot pa konpran, nou pe koze ek zot, nou pe fer konferans de pres, nou pe fer live, zot pa konpran ki savedir asiz lor enn latab pou nou trouv enn solision. Nou pa bann sovaz, nou pa pou al met dife dan kann, nanye, me set fwa si, si zot pa konpran, nou pou bizin okip sime, nou fer lagrev lafin, nou bizin sansibilize, e sirtou nou, nou enn pep desandan afrikin, ena bann institision afrikin ki nou kapav alerte, nou fer sa dan enn dimansion pli larz, konsern nou bann pei, bann frer dan Lafrik. E mersi boukou. Mo pas laparol a Claudio, li ena kelke zafer pou dir. Mersi. Wi, e mersi, sekreter Jules Rivette, e mersi kamarad prezidan, kot inn explik enn ka, nou kapav dir de frod ki'nn arive a lafami Perrichon. Donk, sa frod la ti'nn signale par Lakomision Zistis e Verite, par so rapor depoze an desam 2011. Li ladan, dan sa rapor la, li dir ou koumsa ki etablisman pe deposed dimoun par plizier mwayin fos, par bann dokiman ki paret legal, me li pa reprezant laverite ditou. Me de nos jours, sa bann dokiman la, kan zot pe al demann bann instans konserne pou gagn permi, pou fer kontinie zot devlopman, zot pe gagne. Par exanp, Medine la, nou ka prezidan inn rakonte la, pou ka Perichon, Medine, enn ka, le 30 zin, par enn zournal, Le Défi, ki met ki pou ena enn devlopman kote Palma, ki terin la, li apartenir a Medine. Par kont, lor nou resers, lekip resers nou asosiasion inn fer, ki'nn trouv lekontrer. Enn let deza inn finn anvwaye o Minister Lanvironnman pou dir ki nou pe obzekte pou sa permi. Donk, ena lezot demars ankor ki nou pou fer alaswit pou proteste kont sa devlopman la. Li pa posib ki enn komision, an 2011, inn fer enn rapor ki dir ki ena bann frod lor later bann etablisman pe fer devlopman. Kifer komision inn dir sa? Parski li'nn trouv kiksoz. Me nou asosiasion inn al rode kifer Komision Zistis e Verite inn met sa bann rezon la. Li pa met sa dan so rapor. Me nou, nou pran nou lekip, nou al fer resers pou kone kifer li met sa. Se pa de nou, hein. Se Lakomision Zistis e Verite ki dir, vwala, ena bann frod ki pe pase an terin, dan bann etablisman pe fer devlopman. Me de nos jours la, sa rapor la, anfin, nou pa kone kot li ete exakteman. Pran depi 2011 pou vinn 2025, pena okenn son, setadir, inn fer pou kone pou kifer sa komision la inn met sa rezon de frod la. Pena. Ke se swa le gouvernman presedan, mem sa si, sa nouvo gouvernman e de sanzman la, pe fer pou, va dir, aret sa bann frod la. Non, zot pa pe fer nanye. Par kont la, an fevriye, nou ti zwenn Minister Shakeel Mohamed, alor, li bien, li resevwar nou, li alekout, me li ti demann nou fer enn rapor pou montre ki manier finn ena deposesion later a Moris. Sa rapor la, nou asosiasion inn depoz sa depi an fevriye la. La nou ariv an zilye. Nou pa tann nanye. Par kont, inn avoy sa rapor la, le prezidan, Premie Minis, plis le minis konserne, Misie Shakeel Mohamed. Nou pe atann li vini pou dir, vwala ki mezir so gouvernman pe pran pou met enn frin avek etablisman. Nou ankor pe atann, parski la, nou pa pou kapav atann ankor pou nou fer nou bann demars pou bon, pou, va dir, satisfer bann lademann ki tou sa bann dimoun ki la la, se bann viktim sa. Pe ankor pe atann mem la, hein. Pe atann. Par kont, kan ou get lot kote, pe delivre permi. San vwar sa, delivre permi bann etablisman. Koumsi, kan enn etablisman vini, zot depoz, demann enn permi, se, va dir, kouma mo dir ou sa? Va dir enn bann sin ki'nn vini, ki'nn depoz papie, zot ek signe. Me par kont, isi la, pran nou kamarad Perichon, ki so fami sorti, kouma tou Morisien, nou ena bann desandan sorti ayer. Me Ena ki bann, kouma bann esklav, zot pa fini ena kiksoz. Me lafami Perisson, par rapor a papie, li finn enn fami ki posede, ki ena boukou dipin atraver Lil Moris, me enn bout later, si ou demann misie la, zot pena. Tou dan lame Tablisman. Tou inn kontrole par Tablisman. Bann vre propriyeter, pena nanye. E par kont sa, la, nou pe dir ki finn ena, an 1948, enn komision, Mauritius Economic Commission, ki zot ti permet Tablisman pran later bann partikilie pou fer devlopman, pa, non, pou plant disik, pou plant kann, setadir pou respekte enn kota. Inn prete, ekout mwa bien la, inn pret zot sa. Donk, dan zot factory area, zot factory area, li konpoze par de sort de terin. Terin Tablisman limem, pou limem, e terin partikilie. Li kapav ninport ki, hein. Me de nos jours la, kann inn bese. So valer inn bese. Inn bese, savedir Tablisman, li al pe diversifie so lekonomi par vann terin, mont, fer bann gran, gran mall. Me seki nou komision pe dir, nou asosiasion pe dir, ki sa bann devlopman ki Tablisman la pe fer la, li pa pe fer sa lor so terin. Vwala seki Maurice fek explike, li pa pe fer sa lor so terin. Li pe fer sa lor terin partikilie. Prev ki Maurice, prezidan lasosiasion, inn amenn la. Zordi, dan ka Perisson. Donk, nou pou kontigne a denonse. Se pa sa zordi nou pou denonse ka Perisson, me ena isi la, ena plizier fami ki deposede la. Me dosie la, li telman konplike pou fer li, kouma, pou pran li enn form, ki nou pe atann lekip de resers pou fer, pou depoze. La, zordi, nou expoz ka Perisson. Me pou ena lezot ka, kot pou vini, kot lezot tablisman ankor la. Zordi, de nos jours, ena kat tablisman ki ena anglob boukou terin, bann partikilie. Me pou vinn lor la apre. Me zordi, la nou pe koz lor ka Perisson ki bien irzan, parski Minister Lanvironnman fini delivre enn permi, enn permi de devlopman Medine. Vwala seki ena pou dir, me mintnan, nou pas laparol a nou sekreter. Mersi boukou. E li sa bon osi pou revinn lor kelke pwin. Nou trouve aktielman, ena bann lapropriete sikriyer oubien bann, apel li, kouma nou koze dan nou langaz kreol, bann blan, ki pe dimann pardon. Li bon, zot dimann pardon, zot pe rekonet zot finn fote, zot finn fer boukou dimoun soufer, disan finn koule, larm finn koule. Me sa pardon la, fode pa li aret zis ek parol. Fode li vinn an aksion, zot restitie zot later, gagn enn tigit dignite dan zot, parski zot ti pret, zot ti dan legliz, gagn enn tigit, dimann Lesintespri. Abe, donn zot sa kouraz la, apel bann dimoun la, zot kone, zot bien kone kisannla dimoun zot pe okip zot terin la. Rann bann dimoun la. Sa enn. Apre sa, ena bann partikilie osi, pa bann gro partikilie, me zot pran terin, ena enn dan Baie du Tombeau, pran enn terin, 73, 72 arpan, zet sa lor enn reklamasion ki pe fer par enn lot fami, desandan, bann nou kreol, 26 arpan. Me kes la pe roule, set fwa finn ariv lakour, enn ta zafer. Ena enn lot zafer osi, ki bann lak de nesans. Bien souvan, mo konn enn ka ki so granper finn ne dan Moris, savedir so aryer granper, papa granper la, li ti enn sevalie, li vinn fer enn piti dan Moris, me lak de nesans sa piti la pa trouv ditou. Aster la enn sevalie finn fer enn sertenn nonb dane dan Moris, li pa'nn aste enn twaz later osi, pa trouve. E mwa, mo dir, mwa, fode krwar li boukou later ki li ti ena, lakoz li boukou la mem ki fer tou disparet. E enn dernie lapel ankor ki mo fer, Le minister bizin rekonsider sa bien, met enn lord ek bann om de lwa, e tou terin ki ena devlopman, ki anvi ki ena bann gro, gro morselman, bizin ena so listorik. Mintnan, si kamarad Jean-Pierre anvi redir kiksoz, mo pas laparol a Jean-Pierre, apre sa nou klor ladsi. Mersi boukou. Wi. Permet mwa, mo azout enn ti zafer pou mo pa bliye. Pou mo dir sa pa pas ditou. Ena kestion fer bien, bien ki konsern Minister Lanvironnman. Donk, li finn donn enn permi, sa ki nou finn dir, lor enn terin ki apel Pierrefonds. Donk, terin la, so tit propriete, li pa korobore avek sa ki Medine pe dir. Donk, se sa ki pli inportan, linn dir pena okenn inpak ekolozik, pena nanye laba, kapav donn li aye. Me selman mo fer li konprann zafer. Get sa plan la, get sa plan la bien. Trap sa, get sa, get mwa bien la. Get sa plan la, get li la. Lor sa terin kot Palma ete la, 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 la. Hein? Get li la, la. Palma avek Pierrefonds la, la. Depi ki ena lafenet, apel lafenet la. Get la osi ena lafenet la. Lor terin la, la. Be zis la, la, kot sa soz la, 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 la. Ena enn kavern la, la, la. Ena enn kavern ki delo, mo pa kone kot, mo pe fer resers, kot sa sorti delo la. Enn kavern la. Mo pa kone sa longer distans ki ete la, enn kavern la. E deryer ena enn kavern par isi, li finn kraze. Ou konpran sa? Enn kavern kraze la, la, la. La, la. Depi fer rezervwar, depi fouye la, la. Li parti kouma kot terin Larenn Beti, li par la, li kavern inn kraze la. E isi, ena enn lot kavern, la, la, ki donn delo, enn kanal delo ki tom sa kavern la, ki zet anba, pa lor laferm, li pa lor larivier Belis, pa laba, li pa la. E donk, mo pe dir, Minister Lanvironnman, reget bien sa problem, reget sa, EIA, par rapor a sa ki mo pe dir, sa kavern ki ena la, la. Parski li sansib la. Pa les kraze, pou bien kone ki pou fer, ki pa pou fouye, ki pou fouye, pou sa pa donn sok sagrine. Konpran? Ala le problem la, la, la. Ena enn kanal la, la. Ena la, delo vini la. E dayer, enn surveyor al pran delo ladan. E nou deza revwar so permi EIA bien, sa ki nou apel sa kanal ki ena laba la, la. Sa kanal ki pas lor Pierrefonds la, epi la. E nou, nou pa pou dakor ki Medine al fer enn devlopman lor la, parski terin la deza enn terin kot ena litiz, enn terin ki lafami Perisson finn deposede. Li bizin revwar net, net, net sa ki nou apel so permi EIA, par rapor a sa ki li pe dir, pa vinn fer sa lot terin sa. Pi pran enn kontra, pi par isi. Lor la ki nou bizin li la. Fer, get bien la. Revwar sa bien la. Nou atann, ki tann nou lavwa, hein? Dayer, nou avoy li enn papie, nou gete ki li pou fer. Ou konpran? Ki li pou fer. Ok, mersi. Ok, mersi boukou. Mersi. Ala. E an pasan, si ena bann lezot dimoun, kouma nou pe fer enn live la, ki zot santi, zot finn tande, zot finn ena kik dokiman, ki zot finn perdi later, mo fer sa pou le gran piblik absan la, zot swiv sa, fer nou kone, nou pa pe pran larzan ek personn, me fer nou kone, li enn plezir pou nou, pou nou fer resers pou zot, pou nou al konn laverite, parski sa bann dimoun la, bann viktim la, ke defwa, kouma dir, nou res mouton mem, mouton nou mem ki tir lalenn lor nou. Ok? Ale, mersi. Fini.